أن محمدا رسول Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mukhtasar Sahih Bukhari. Karena Imam Bukhari rahimahullah dapat menuruni bid'ah amin. Allahumma amin. Bab ketiga Kitabul Ilm, muka surat 29. Bab Dhanil Imam al-mas'alata ala ashabihi liyahtabara ma 'indahu min al-'ilm. Bab 3, Imam mengajukan pertanyaan kepada para sahabatnya untuk menguji pengetahuannya. An Ibn Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min asy-syajari syajaratan la yasqutu warquha wa innaha mathalul muslimi fahaddithuni ma hiya. Waqa'a an-nasu fi syajaril bawadi qala Abdullah waqa'a fi nafsi annaha an-nakhla فاستحييت ثم قالوا حدثنا ما هي يا رسول الله قال هي النخلة. Diriwayatkan dari Abu Ibn Umar radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, di antara banyak pohon ada sebuah pohon yang daun-daunnya tidak rontok dan pohon itu bagaikan seorang muslim. Cuba katakanlah kepadaku nama pohon itu. Orang-orang mulai memikirkan pohon-pohon yang berada di padang pasir, dan aku berfikir yang dimaksud Nabi SAW tentang pohon nakhlah, yakni kurma. Tapi malu mengatakannya. Orang-orang berkata kepada Nabi SAW, apa nama pohon itu ya Rasulullah SAW? Nabi SAW menjawab, pohon nakhlah, yakni kurma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Al-Imam Al-Bukhari meletakkan tajuk dalam hadis yang dibaca sebentar tadi, bab imam melemparkan soalan untuk menguji anak muridnya sejauh mana mereka paham, sejauh mana muridnya mempunyai ilmu, maka diuji dengan soalan. Ini adalah bahagian daripada wasilah min wasail at-ta'lim, wasilah perantara di dalam pengajaran, wasilah di dalam menyampaikan ilmu adalah melalui soalan. Dikatakan bahwasanya kunci kepada ilmu itu adalah soal atau bertanya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innama shifa'ul ayyi as-su'al. Sesungguhnya ubat kepada orang yang tidak tahu itu adalah bertanya. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala mengungkapkan lebih daripada sekali tentang jawaban daripada soalan yang disoal oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bertanya kepada Rasulullah. Akan tetapi Nabi bila mana belum mendapatkan wahyu akan jawaban kepada soalan tersebut, maka menunggu wahyu dari Allah. Bila mana turun wahyu, Allah Subhanahu wa ta'ala ketika menurunkan wahyunya bukan menurunkan jawaban, akan tetapi menceritakan soalannya dulu, baru jawabannya. Orang datang kepada Rasulullah dan bertanya, ya Rasulullah, adakah Tuhan ini jauh sehingga kami bila mana berdoa akan menguatkan suara, yakni memanggil, ataupun dekat sehingga kami berbisik untuk berdoa kepada Allah? Seorang datang kepada Rasulullah, Tuhan ini jauh untuk kami panggil atau dekat untuk kami berbisik?
Maka turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib." Dan bila bertanya kepadamu wahai Rasulullah Muhammad, hambaku tentang aku, katakan aku dekat. Soalan itu daripada sahabat yang bertanya kepada Rasulullah, soalannya itu juga dituliskan, diceritakan oleh Allah. Bila mana bertanya kepadamu hambaku tentang aku. Kalau dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala memberikan jawaban terus mengatakan kalau Allah ini dekat, maka ianya sudah memberikan satu jawaban cara memanggil ataupun cara berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala dalam doa adalah dengan bentuk munajat, yakni berbisik kepada Allah, karena Allah adalah Maha dekat. Akan tetapi Allah sebutkan tentang soalan. Allah ceritakan tentang orang yang datang bertanya, agar supaya ingin memberikan satu maklumat kepada kita bahwasanya pentingnya orang itu untuk bertanya demi untuk mendapatkan jawaban. Datang seseorang atau golongan datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu bertanya kepada baginda Rasulullah tentang apa perkara-perkara yang dihalalkan dan apa perkara-perkara yang diharamkan. Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab kepada baginda Rasulullah agar disampaikan kepada mereka, akan tetapi jawabannya bukan direct kepada jawaban, tapi disebutkan soalannya dulu oleh Allah Subhanahu wa taala. Yas'alunaka madza uhilla lahum. Mereka bertanya kepadamu apa yang dihalalkan oleh Allah kepada mereka. Qul uhilla lakumut thayyibat. Katakan, jawabannya adalah dihalalkan kepada mereka atau kepada kamu at-thayyibat, perkara-perkara yang halal lagi baik. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan soalan dan juga jawaban. Yakni kalau tak disebut soalannya pun jawabannya sudah memadai, tapi Allah sebutkan soalannya karena pentingnya di dalam menyoal ataupun bertanya demi untuk mendapatkan jawaban. Dan banyak lagi ayat-ayat yang memerintahkan kepada orang-orang yang beriman atau orang-orang yang tidak tahu untuk bertanya supaya mendapatkan pengetahuan. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kamu kepada ahli zikir, yakni al-ulama, bila mana kamu tidak tahu. Maka dalam hal ini soalan itu wasilah min wasail ta'lim, perantara di dalam menyampaikan ilmu, yakni kadang-kadang dengan soalan. Oleh sebab itu, apa yang dipergunakan dalam sistem pendidikan zaman sekarang dengan adanya exam adalah bentuk soalan juga. Adalah bukan orang-orang barat yang cipta itu, sistem exam soalan untuk menguji sejauh mana kepandaian pelajar. Akan tetapi Al-Quran pun sudah mendahului dengan menceritakan tentang pentingnya soalan dan juga latihan yang dipergunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menguji sejauh mana anak murid baginda Rasulullah sudah memahami pelbagai macam bidang ilmu, yaitu dengan melalui soalan. Walaupun di situ ada wasilah atau perantara-perantara yang lain daripada sistem pendidikan. Di antaranya adalah perumpamaan yang perumpamaan yang daripada perumpamaan itu dapat memahami maksud yang diinginkan oleh Allah ataupun oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti Allah Subhanahu wa taala memberikan perumpamaan dalam masalah sedekah. Mathalul ladzina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Perumpamaan orang yang bersedekah adalah umpama satu biji yang ditanam. Biji itu menumbuhkan tumbuhan. Mempunyai tumbuhan itu ada 7 tangkai. Di setiap tangkainya ada 100 biji. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Dan Allah akan melipat gandakan bagi sesiapa yang dikehendaki. Satu biji ditanam ada 7 tangkai. Setiap tangkai ada 100 biji. 7 tangkai ada 700 biji. Daripada berapa?
daripada satu. Perumpamaan ini bahagian daripada ta'lim, tasji', galakan kepada orang untuk bersedekah melalui perumpamaan. Dan demikian banyak lagi di dalam Al-Quranul Karim perumpamaan-perumpamaan yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ianya adalah merupakan bahagian daripada at-tarbiyah, pendidikan Al-Quraniyah yang ada dalam Al-Quran. Dalam hadis ini baginda Rasulullah SAW menanyakan soalan dalam bentuk juga at-tashbih, perumpamaan. Kalau ada satu pokok, kata baginda Rasulullah SAW, yang tidak gugur daunnya, dan pokok itu perumpamaannya adalah perumpamaan orang Islam. Kata baginda Rasulullah, ceritakan kepada aku apakah pokok itu. Hadis ini mempunyai lebih daripada satu riwayat. Riwayat yang lain, baginda Rasulullah duduk dengan para sahabat sambil makan korma. Dalam keadaan Nabi makan korma, Nabi bertanya, ada satu pokok yang pokok itu perumpamaannya sama dengan orang Islam. Walaupun pada akhirnya dimaksudkan pokok itu adalah pokok korma, Nabi sedang makan itu korma, yang diberi permisalan oleh Nabi kepada yang hadir adalah makanan yang dimakan oleh Nabi. Dan ini adalah Nabi ingin supaya mereka as-sahabah yang ditanya supaya berfikir soalan itu mesti ada kaitan dengan keadaan apa yang menyebabkan Nabi itu bertanya soalan itu. Mungkin terkait dengan ada apa yang ada di sebelahnya atau apa yang dinampak. Dalam hal ini adalah yang paling jelas adalah Nabi sedang makan korma. Maka ingin menguji sejauh mana kecekapan as-sahabah yang ditanya soalan oleh Nabi, yang jawabannya sedang Nabi lakukan, yaitu sedang makan korma. Dalam satu riwayat dikatakan Nabi sedang makan korma. Lalu baginda bersabda, perumpamaan orang beriman itu adalah umpama pokok yang tidak gugur daunnya, kokoh dia punya pokoknya, dan pokok itu adalah pokok yang membawa barakah. Pokok itu adalah membawa barakah. Dengan sebutan hadis ini, korma itu adalah bahagian daripada pokok yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada beberapa pokok yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, di antaranya adalah korma. Dan yang kedua adalah at-tin, buah tin. Yang ketiga adalah az-zaitun. Baginda Rasulullah SAW bersabda, makanlah kamu daripada zaitun atau zait zaitun, oleh kerana ianya adalah daripada pokok yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wat-tini waz-zaitun. Dan juga pokok yang diberkati juga oleh Allah Subhanahu wa taala adalah korma. Tentunya keberkatan di sini bukan hanya sekedar khasiat yang ada di dalam buah-buahan itu daripada vitamin yang memang ada, akan tetapi keberkatan yang lain yang bersifat ma'nawi, yang bersifat spiritual kepada mereka yang memakannya demi untuk meraih keberkatan yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala pada pokok-pokok itu, maka akan mendapatkan keberkesanan, kerohanian seseorang yang makan makanan tersebut karena mencari barakah yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada buah-buahan atau kepada korma dan juga zaitun atau buah at-tin. Baginda kemudian bertanya, apakah itu? Abdullah ibn Umar ibn Khattab yang hadir. Abdullah ketika itu umurnya masih belasan tahun dan masih kecil. Sementara yang hadir di situ Sayyidina Umar, ada sahabat-sahabat yang senior, semuanya ada di situ. As-sahabah waktu itu tak terfikir akan jawabannya, walaupun mereka sudah mencari dalam kota Madinah ini apa saja pokok yang ada. Mungkin terlintas dalam pikiran mereka itu korma dan lain sebagainya, karena pokok di sana bukan hanya korma sahaja, ada beberapa banyak pokok, tapi tak terjumpa jawaban mereka untuk menjawab kepada Rasulullah kalau jawabannya adalah korma. Akan tetapi Abdullah bin Umar terlintas dalam hatinya korma, tapi Abdullah bin Umar tidak menjawab. Sebab apa? Sebab sopan kepada yang lebih tua daripada para sahabat yang hadir bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ketika mensyarahkan tentang hadis ini menceritakan tentang beberapa perkara yang amat penting. Yang pertama, pentingnya guru menguji kepada anak murid agar supaya guru dapat melihat pengajarannya itu berkesan atau tidak. Pentingnya guru menguji dengan murid, baik itu melalui soalan seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun zaman kita sekarang melalui exam. Jangan kita pun kena buat exam ke sini, kena ada soalan satu hari nanti. Pasal ini adalah perkara untuk kita nak menguji sejauh mana kita paham. Jangan tak datang tapi ya. Kerap kali baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil berat tentang masalah pendidikan atau ilmu yang akan disampaikan agar supaya message yang akan disampaikan betul-betul mereka terima dengan jelas. Oleh sebab itu, cara yang dilakukan oleh Nabi bila mana Nabi mengajar dikatakan Nabi akan bercakap perlahan-lahan dengan suara yang lantang. Dalam kelas yang lalu kita bahaskan Nabi ketika berkhutbah, orang di pasar boleh dengar. Apa tujuannya? Supaya message itu sampai kepada orang yang dengar. Yang kedua, Nabi bila mana menyampaikan perlahan-lahan. Sehingga disebutkan dalam riwayat Anas bin Malik, kalau aku nak follow kata-kata Nabi itu, aku boleh follow. Karena terlalu perlahannya Nabi bila mana bercakap. Tujuannya apa? Supaya jelas yang disampaikan oleh Rasulullah dan yang diterima atau didengar oleh para sahabat pun clear juga, tidak ada samar-samar ataupun perkara yang tidak jelas, karena apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah adalah merupakan wahyu. Oleh karena demikian Nabi kena berhati-hati, as-sahabah pun juga berhati-hati bila mana mendengarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan. Di antara wasilah yang digunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana ingin menyampaikan talfitun nazar. Talfitun nazar, menarik perhatian as-sahabah. Dalam hadis yang akan disebutkan sebentar lagi nanti, Nabi ketika berada di hari raya Idul Adha, yakni 10 hari bulan Dzulhijjah, Nabi di atas ontanya, Nabi bersabda, hari ini hari apa? Kemudian para as-sahabah, Nabi bertanya di sini kepada para as-sahabah. Soalan Nabi tidak terlintas dalam fikiran para as-sahabah nak tahu nama hari ini. Juga bukan terlintas dalam fikiran mereka juga tentang soalan Nabi SAW, hari ini hari apa. Maknanya Nabi tak tahu kalau hari ini hari raya Idul Adha. Itu tidak terlintas dalam fikiran baginda Rasulullah SAW. Habishain, fadal. Idzan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, fadal hana, ta'al hana. Soalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat, hari ini hari apa, bulan ini bulan apa, bukan nak tahu jawaban nama hari atau munasabah yang sedang dilakukan oleh baginda Rasulullah. Sebab semua tahu mereka dalam keadaan ihram, berada di padang Arafah, ataupun mereka tahu kalau ini hari raya Idul Adha. Tapi mereka ketika ditanya oleh Nabi, sementara mereka faham apa yang ingin disampaikan oleh Nabi adalah bukan Nabi nak tahu hari itu hari apa, bulan apa, sebab sudah jelas keadaan itu adalah hari raya Idul Adha dan juga bulan Dzulhijjah. Maka sahabat mengatakan Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya yang tahu. Hari ini hari apa? Allah dan Rasulnya tahu. Bulan ini bulan apa? Allah dan Rasulnya yang tahu. Negeri ini negeri apa? Allah dan Rasulnya yang tahu. Sebab mereka paham, sahabat bertanya, Nabi bertanya bukan nak tanya karena Nabi tak tahu. Baru diberitahukan sesungguhnya hari ini adalah hari hari yang diharamkan oleh Allah, bulan diharamkan oleh Allah, di negeri yang diharamkan oleh Allah. Ketahuilah bahwasanya harta kamu,
kemudian nyawa kamu dan juga marwah kamu diharamkan juga seperti mana haramnya hari ini, bulan ini di negeri ini. Nabi ketika ingin memberitahu tentang pengharaman pertumpahan darah, pengharaman mengambil hak orang lain hartanya, dan pengharaman menodai marwah orang lain, itu ilmu yang nak disampaikan. Tapi cara Nabi nak menyampaikan benda itu, Nabi lemparkan soalan yang as-sahabah merasa hairan dan pelik dengan soalan itu. Hari ini hari apa? As-sahabah, tak tahu hari ini hari apa. Tapi karena sahabat tahu motif Nabi tanya itu adalah bukan nak tahu hari, menarik perhatian mereka untuk mendengarkan apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam hal ini wasilah prasarana di dalam menyampaikan ilmu boleh pelbagai. Intinya adalah ilmu itu kena mesti sampai dengan jelas. Nabi menggunakan pelbagai wasail, pelbagai prasarana untuk mengajar. Terkadang dengan isyarat, terkadang dengan diam, terkadang dengan perawakan Nabi SAW. Terkadang Nabi menegur kepada si fulan tujuannya untuk si fulan. Kaifiyah Nabi ketika ingin menyampaikan adalah pelbagai. Maka di zaman kita sekarang pun, di dalam kita memperbaharui sistem pendidikan demi tujuan untuk sampai kepada anak murid ilmu itu, apa saja anak gunakan silahkan, tetapi dasarnya tidak menyalahi kepada konsep agama. Nak guna proyektor, nak guna macam kertas yang diagihkan nak sebutkan poin-poin tertentu supaya mereka boleh cam apa yang disampaikan, silahkan. Nak guna macam al-laghaz ini macam teka-teki, silahkan. Intinya adalah ilmu sampai. Makanya kan orang setiap zaman ingin mencari satu cara yang sesuai di dalam pendidikan, khususnya untuk mengajar anak-anak tadika ke atau anak-anak sekolah rendah ke, pelbagai macam sistem yang dipergunakan untuk guru itu mengajar. Tujuannya adalah agar supaya anak murid itu boleh fokus menerima ilmu yang disampaikan oleh gurunya. Di dalam athar disebutkan, saya ingat al-Imam Sayyidina Umar bin Abdul Aziz mengatakan, Rabbu auladakum bighairi tarbiyatikum fa innahum khuliqu fi zamanin ghaira zamanikum. Didiklah anak-anak kamu dengan cara yang berbeza dengan cara kamu dididik, sebab mereka dicipta di zaman yang berbeza dengan zaman kamu. Yakni sentiasa diperbaharui sistem pendidikan, tapi wasilahnya dasarnya tak boleh berubah. Artinya kontennya kena mesti benar. Jangan pelbagai wasilah tapi konten tidak benar. Faham tu? Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai kepelbagaian di dalam menyampaikan ilmunya. Qala Abdullah, maka terlintas dalam hati saya, jawabannya adalah an-nakhlah, yaitu kurma, fastahyaitu, tapi saya malu untuk menyampaikan karena adanya orang-orang yang lebih senior daripada beliau. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, hiya an-nakhlatu, yaitu pokok kurma. Faedah yang kedua yang perlu untuk diambil daripada hadis ini adalah digalakkan seseorang itu mempunyai sifat malu di dalam menjawab soalan, bila mana sifat malu itu tidak menjejaskan kepada maslahah. Perlunya seseorang mempunyai sifat malu di dalam menjawab satu soalan selagi sifat malu itu tidak menjejaskan kepentingan ilmu. Artinya, kalau seseorang itu malu untuk menjawab, dengan malunya orang itu jawaban tak sampai kepada orang ramai sehingga orang ramai tak tahu jawabannya, ini malu bukan pada tempatnya. Sebab malunya menjejaskan, merugikan kepada orang ramai. Orang melihat sesuatu perkara yang tidak benar, dirinya tahu perkara itu tidak benar, berlaku di masjid umpamanya. Imam buat benda yang salah umpamanya.
yang perlu mendapatkan teguran. Teguran ini mempunyai kaitan dengan makmum. Kalau makmum tak tahu, maka makmum pun akan tanggung salahnya imam. Contohlah kalau imam itu tinggalkan salah satu rukun daripada rukun salat. Contohnya imam tinggalkan sujud sekali. Kemudian imam tidak menggantikan sujud itu, tetapi diganti dengan sujud sahwi. Maka dalam hal ini secara hukum, gugur satu rukun dalam salat, gugurnya satu rukun menyebabkan gugurnya semua rukun. Sebab rukun salat 17, walaupun 17 tapi ianya satu. Dalam hal ini, kalau ada orang yang lebih muda pun daripada tuan imam, ataupun daripada kalangan orang-orang yang ada dalam masjid, anak muda yang tahu kalau solat imam tadi adalah tidak sah, maka dalam hal ini anak muda tidak dibenarkan, yang muda itu tidak dibenarkan untuk punya sifat malu, untuk memberitahukan, karena sifat malu ini adalah merugikan imam dan semua jamaah yang salat di situ. Di dalam hal ini tidak boleh punya sifat malu, karena sifat malu bukan pada tempatnya. Tapi yang dilakukan oleh Abdullah bin Umar, malu untuk menjawab, karena ada yang lebih senior di situ, dan malunya beliau untuk menjawab, sebab Nabi bertanya yang pada akhirnya Nabi akan menjawab. Walaupun Abdullah bin Umar tidak menjawab soalan Nabi, tetap jawaban itu akan muncul kemudian, yakni akan terpenuhi, hanya bukan melalui Abdullah bin Umar. Dalam hal ini sifat malunya pun tak menjejaskan, tak merugikan kepada orang ramai. Berbeza dengan orang yang malu untuk menyampaikan ilmu, kalau malunya itu menjejaskan, merugikan orang ramai, orang jahil akan perkara tersebut, malu ini bukan pada tempatnya. Abdullah bin Umar dalam hal ini malu tepat pada tempatnya, karena hormat dengan orang yang lebih tua, takut khawatir menjejaskan kepada perasaan orang yang lebih tua, karena khawatir anak muda yang jawab nanti orang tua pun tergores. Abdullah bin Umar tidak menjawabnya, maka sampai balik ke rumah dia bagi tahu kepada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda, "Abah, tadi sebetulnya masa Rasulullah tanya dan tak ada yang jawab. Sebetulnya saya nak jawab itu adalah korma, yakni pokok korma. Tapi saya tak berani menjawab karena saya malu." Kata Sayyidina Umar bin Khattab, "Wahai anakku, li anta takuna qultaha ahabbu ilayya min kadza wa kadza." Dalam riwayat ahabbu ilayya min humurin na'am. Wahai anakku, kalau kamu jawab tadi soalan Rasulullah, aku lebih gembira daripada aku mendapatkan humurin na'am. Yani humurin na'am ini humur na'am, onta merah. Onta merah ini adalah satu harta yang berharga bagi orang Arab. Wahai anakku, kalau kamu jawab soalan Nabi itu, jawaban kamu lebih aku merasa gembira berbandingkan gembiranya aku kalau mendapatkan banyak daripada onta merah. Kalimat Sayyidina Umar bin Khattab adalah memberikan satu galakan, sokongan, tasji', motivasi kepada anak untuk menjawab bila mana disoal. Karena jawaban anak ketika menjawab soalan yang disoal kepadanya, satu, membawa kegembiraan kepada orang tuanya, itu adalah perkara yang fitrah, normal. Orang tua akan gembira bila mana anaknya pandai. Bukankah sekarang pun juga kalau 9A macam-macam yang dibuat oleh orang tua, anak yang hafal Quran umpamanya kita buat doa selamat umpamanya. Kalau anak sukses dalam belajar entah di luar negara pun juga buat satu perasaan kegembiraan yang tidak boleh dinilai dengan harta yang ada pada orang tua bila melihat anaknya berjaya. Ini adalah perkara yang fitrah Allah letakkan di hati manusia. Sayyidina Umar pun nakkan anaknya juga termasuk anak yang bijak dan pandai dan menggembirakan kepada orang tuanya. Yang kedua, Sayyidina Umar mengatakan, kalau kamu jawab, aku lebih gembira berbandingkan aku dapat humurin na'am, dapat onta merah.
yakni kegembiraan aku dengan kamu wahai anakku lebih aku gembira berbandingkan dunia dan seisinya ini. Aku dapat dunia, aku lebih happy kau jawab. Ini menunjukkan bagaimana orang tua itu kepada anaknya amat luar biasa berbandingkan kepada harta yang didapat oleh orang tuanya. Yang ketiga, Sayyidina Umar mengatakan, kalau kamu jawab, tentunya kamu akan menggembirakan Rasulullah karena guru itu kalau bertanya, pertanyaannya itu adalah sebagai tes, ujian, exam. Kalau semuanya boleh jawab, apa artinya? Guru itu berjaya ketika mengajar. Kalau guru mengajar exam semua fail, yang perlu disoal bukan muridnya yang fail, tapi cara guru itu mengajar macam mana boleh 100% fail. Kalau yang fail 1-2 orang, bukan menjadi ukuran guru itu gagal dalam mengajar. Tapi kalau 100%, belum tentu anak murid itu tak belajar, tapi mungkin guru cara mengajarnya tak pandai, tak berjaya ketika mengajar. Maka dalam hal ini Sayyidina Umar mengatakan, kalau kamu jawab, lebih aku sukai daripada onta merah yang aku dapat, karena jawaban kamu akan menggembirakan Rasulullah. Menggembirakan Rasulullah tak sama dengan menggembirakan sesiapa sahaja, dan kamu akan didoakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idan dalam hal ini Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma malu untuk menjawab, walaupun Sayyidina Umar lebih suka kepada anaknya untuk menjawab akan soalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, perlunya ada rasa hormat kepada orang tua. Hormat kepada orang tua. Abdullah bin Umar waktu itu tahu untuk menjawab, tapi karena khawatir jawabannya menggores perasaan orang tua yang lebih senior, maka dia tak jawab. Dia sendiri bagi tahu, saya malu nak jawab. Bukan tak tahu. Malu kenapa? Takut orang yang lebih dewasa ini akan tergores. Anak muda dia lebih pandai daripada kami. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Bukan golongan kami orang yang dia tidak kasih kepada yang lebih muda dan tidak hormat kepada yang lebih tua. Ini diajar oleh Rasulullah, sehingga dalam perkara-perkara yang mustahak, dalam perkara-perkara yang prinsip, dalam perkara-perkara yang baik, mereka mendahulukan adab yang diajar oleh Nabi SAW. Bukankah menjawab soalan itu satu tuntutan? Nabi tanya, apa yang hukum menjawabnya? Nabi bertanya, sepatutnya dijawab. Akan tetapi Abdullah bin Umar tidak menjawab, bukan tak nak jawab, tapi karena sopan dengan sahabat-sahabat Nabi yang lain. Ini bahagian daripada kamalul adab, yakni kesempurnaan di dalam adab. Walaupun dirinya mampu untuk menjawab, tapi tidak mau untuk dinampak tunjuk pandai yang boleh menjatuhkan marwah kepada perasaan orang yang lebih tua daripada Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Dalam hal ini perlunya seseorang itu mengambil kira untuk menghargai, menghormati kepada orang yang lebih tua. Walihada qala Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain bin ibn Ali bin Abi Thalib ketika tengok orang tua wudu tak betul, macam mana nak bagi tahu? Orang tua wudu tak betul. Kalau nak bagi tahu direct langsung kepada orang tua itu tak betul, ini tak ada tertib, tak ada mualah, tak ada. Orang tua bagi tahu, saya dah makan garam sebelum kau makan garam lagi. Wasilah uslub kena penting. Macam mana mereka berdua nak tegur kepada orang tua ini? Gal kata Hasan mengatakan kepada Husain, kita berpura-pura berselisih saja. Kamu bagi tahu wudu saya tak betul, saya akan bagi tahu wudu kamu tak betul. Minta orang tua itu yang kasih betul. Datang kepada orang tua itu bagi tahu, kami ada berselisih dengan saudara saya berkenaan dengan wudu. Dia kata wudu saya tak betul, saya kata wudu dia tak betul. Bolehkah Tuan menjadi hakim penentu siapa di antara kami wudunya yang betul? Nah, disanjung dulu. Wudu, Hasan wudu, sempurna wudunya diajar oleh
diajar oleh keluarganya sendiri yang mana turun di rumahnya wahyu. Husain wudu sebiji macam Hasan. Siapa yang tak sama? Dia nak salahkan yang mana satu, wudunya sama. Dirinya sedar yang tak sama adalah wudunya dirinya sendiri. Gal jazakallah khair, terima kasih banyak, semoga Allah kasih balasan kepada kamu dengan teguran kamu. Halus, lembut. Teguran kepada orang tua adalah mesti dengan lemah lembut. Wahakadha, di dalam menyampaikan perkara yang benar, khususnya masalah ilmu kepada orang tua, adalah mesti dengan cara yang berhemah ataupun dengan cara yang baik. Ini adalah faedah yang perlu diambil juga, tauqirul kabir, menghormati orang tua. Satu hari baginda Rasulullah SAW duduk dan didatangkan minuman kepada Rasulullah. Kemudian di sebelah kanan Rasulullah Abdullah bin Abbas, sebelah kiri Rasulullah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dalam riwayat yang lain Khalid ibn Walid. Nabi minum. Setelah minum, kalau ikut tartib nak menyerahkan makanan atau minuman adalah kepada sebelah kanan. Sebelah kanan siapa? Sebelah kanan orang yang minum, bukan sebelah kanan orang yang memberi minum. Nah, kalau orang bagi minum kepada saya, sebelah kanan orang itu sebelah sini, ya kan? Sebelah kirinya sini. Bagi saya sebelah kanan sini, dan sebelah kiri sini. Orang kalau itu nak bagi minuman kepada saya, apa saja, bukan hanya minuman, minyak wangi. Ya kan, kadang-kadang orang bagi minyak wangi. Kan ikut tertib. Kalau start daripada tengah ke kanan. Kalau nak berjalan ke kanan, ujung daripada sana, terus jalan ke kanan. Ke kanan orang yang berdiri, bukan kanan orang yang memberi minyak wangi. Sama juga di dalam makanan dan juga minuman. Kalau minuman itu ada di tengah sini, cawan, ambil ke sana dulu. Macam tu. Wahakada. Baginda Rasulullah diberikan minuman, lalu minuman itu akan diberikan oleh Nabi, tentunya mengikut adab, adalah sebelah kanan. Mengikut ukuran umur, yang sebelah kiri jauh lebih tua berbandingkan kepada yang sebelah kanan. Sayyidina Abu Bakar Siddiq, mertua Rasulullah. Yang di sebelahnya adalah anak-anak umurnya belasan tahun, Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Maka Nabi SAW berkata kepada Abdullah bin Abbas, boleh saya bagi ini minuman kepada sebelah kiri saya? Yang ini diberikan kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq atau Khalid ibn Al-Walid dalam dua riwayat. Dalam hal ini Nabi mengedepankan tentang masalah arah sebelah kanan yang mempunyai hak kepada minuman itu. Makanya Nabi minta izin. Walaupun Nabi terus boleh berhak untuk mendahulukan sebelah kiri, sebagai pengajaran kepada sebelah kanan untuk menghormati kepada yang lebih tua. Tapi adab untuk nak menyerahkan makanan atau minuman kepada sebelah kanan itu adalah adab yang mesti dilakukan. Nabi tidak mengabaikan ini adab. Masalah minum saja. Wah, ini anak murid Nabi umurnya belasan tahun. Nabi meninggal dunia umur Abdullah bin Abbas 13 tahun. Bermakna waktu itu umur Abdullah bin Abbas mungkin tak sampai 13 tahun. 13 tahun berapa darjah, belum lepasan sekolah rendah pun. Beliau yang dididik oleh Rasulullah SAW. Yang mana dengan dalam hal ini, kalaupun Nabi memberikan kepada Sayyidina Abu Bakar, tak jadi masalah. Tetapi Nabi ingin menetapkan tentang kaidah adab itu mesti diambil berat. Kalau masalah kanan kiri itu tidak menjadi soal, buat apa Nabi kena bagi tahu? Boleh ke saya bagi kepada sebelah kiri saya ini? Dalam hal ini Nabi menunjukkan sikap menghormati dua perkara. Yang pertama, adab untuk mendahulukan kanan. Yang kedua, menunjukkan menghormati kepada orang tua yang ada di sebelah kiri Nabi SAW. Maka kata Abdullah bin Abbas mengatakan, ya Rasulullah, untuk mengambil berkat daripada bekas minumanmu, aku tak akan bagi siapa-siapa. Aku nak minum juga. Hatta Sayyidina Abu Bakar tak apa, aku nak juga tu, nanti bagi kepada dia. Sebab nak mengambil keberkatan yang ada daripada Rasulullah
yang peliknya, Nabi pun serahkan kepada Abdullah ibnu Abbas untuk meminumnya, dan kemudian baru diserahkan kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dalam hal ini perbezaan di dalam sikap. Ada kalanya kita perlu mendahulukan adab berbandingkan kepada perintah. Terkadang orang itu mendahulukan perintah berbandingkan kepada adab. Bila mana ada kontradiksi antara adab dengan perintah, maka terkadang ada adab yang didahulukan, terkadang ada perintah yang didahulukan. Tergantung kepada orang itu melihat daripada segi apa. Adakah ketika tidak mentaati perintah karena nak melanggar kepada perintah Nabi? Kalau itu memang tidak ada dosa yang lebih besar daripada orang yang dia tidak taat kepada perintah Rasulullah. Akan tetapi bila mana sebab tidak mentaati perintah itu adalah karena adab yang juga dibenarkan oleh Rasulullah, maka dalam hal ini pun juga adalah bahagian daripada kamalut ta'ah, kesempurnaan di dalam taat. Contohnya, Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika menulis surat, disuruh oleh Rasulullah dalam perjanjian Sulhul Hudaybiyah, tulis surat. Ini adalah yang disepakati oleh Muhammad Rasulullah dengan Suhail ibnu Amr. Suhail ibnu Amr juru runding yang dihantar oleh Quraisy untuk berdamai, mewakili orang Quraisy, berdamai dengan Rasulullah SAW. Maka kata Suhail ibnu Amr mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Muhammad, kamu tulis di dalam surat itu Bismillahirrahmanirrahim. Kami tak kenal itu Ar-Rahman Ar-Rahim. Tulis macam mana kebiasaan kita, yakni orang Quraisy menulis Bismillah itu adalah dengan sebutan Bismikallahumma. Tak ada Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim bermula setelah Nabi SAW diangkat menjadi Nabi. Oleh karena demikian, ketika baginda Rasulullah makan anggur setelah kembali daripada Taif, di bawah pokok diberikan anggur oleh Addas. Addas daripada Ninawa. Ninawa negeri dekat Iraq sana. Dia beragama Kristen, ini Addas. Nabi ketika menerima anggur itu diambil Bismillahirrahmanirrahim. Kata Addas mengatakan, aku mendengar kata-kata yang tak biasa disebutkan oleh orang-orang Arab di sini. Yakni pelik kata-kata kamu ini. Kata baginda Rasulullah, kamu daripada mana? Dijawab, saya daripada Ninawa. Kata Nabi, itu negeri yang saya punya abang, Yunus bin Matta, yakni Nabi Yunus alaihissalam. Addas tercengang, macam mana kamu boleh tahu tentang Yunus? Galiyah, itu adalah Nabi, saya pun juga Nabi. Addas terus cium kaki Nabi SAW dan beriman kepada Rasulullah. Sebab apa? Bismillahirrahmanirrahim ketika makan. Adab itu yang dilakukan oleh Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim, sebab Addas masuk Islam. Berapa ramai orang makan tak baca Bismillah? Apalagi kalau dah lapar sangat. Maka Suhail ibn Amr mengatakan, kami tak kenal itu Bismillahirrahmanirrahim. Tulis macam biasa. Apa itu? Bismikallahumma. Kata baginda Rasulullah, Ali, hapus Ar-Rahmanir-Rahim, tulis Bismikallahumma. Dihapus oleh Sayyidina Ali, tulis Bismikallahumma. Ini adalah perjanjian Muhammad Rasulullah dengan Suhail ibn Amr. Perjanjian damai Muhammad Rasulullah dengan Suhail ibn Amr. Tulis oleh Sayyidina Ali, Muhammad Rasulullah dengan Suhail ibn Amr. Kata Suhail ibn Amr, peliknya, setelah ditulis, baru Suhail komplain. Bukan sebelum ditulis, komplain. Jadi tak perlu ada penghapusan. Sengaja nak cari pasal itu. Kata Suhail bin Amr mengatakan, kami kalau percaya kamu Rasulullah, kami tak akan perangi dan tak perlu ada perdamaian antara kami dengan kamu. Hapus Rasulullah, tapi tulis Muhammad bin Abdullah. Kata baginda Rasulullah, Ali, hapus Rasulullah. Perintah atau bukan perintah? Perintah daripada Nabi SAW. Kata Sayyidina Ali, aku tak akan hapus Rasulullah.
Gal kata baginda Rasulullah, tunjukkan kepada saya di mana tempat tulisan Rasulullah, saya sendiri akan hapusnya. Nabi basahi tangannya, diletakkan oleh Sayyidina Ali. Di mana tempat itu Rasulullah, dihapus dengan tangan Nabi SAW. Tulis Muhammad bin Abdullah. Tapi Sayyidina Ali tak nak hapus. Dia tak dengar cakap Rasulullah kan? Kalau beliau yang dididik oleh Rasulullah di rumahnya, laki-laki kanak-kanak pertama yang muluk kepada agama Islam, yang pedangnya itu sentiasa untuk melindungi kepada Rasulullah SAW, yang nyawanya dikorbankan untuk nak selamatkan Rasulullah ketika berhijrah, takkan nak hapus itu tak taat kepada Rasulullah. Masalahnya bukan taat, tapi kedudukan Rasulullah yang begitu agung di hati Sayyidina Ali. Macam mana aku nak hapus orang yang begitu tersanjung dalam hati aku? Pasal Suhail bin Amr ini, aku tak hapus. Nabi pun tak salahkan. Nah, tunjukkan mana tempatnya aku hapus. Ditunjukkan oleh Sayyidina Ali, dihapus sendiri oleh Nabi SAW. Ini antara adab dengan perintah, mendahulukan adab. Yakni kedudukan Rasulullah SAW di hati Sayyidina Ali cukup agung dan mulia. Maka baginda Rasulullah ketika menyuruh kepada Sayyidina Ali, tidak dipatuhi bukan karena ingkar, akan tetapi karena menyanjung kepada Nabi SAW. Demikian juga antara Abdullah ibn Abbas tadi yang diberikan minuman. Kata Abdullah bin Abbas, aku tak nak dulukan orang lain untuk mengambil berkat daripada engkau wahai Rasulullah SAW. Maka diminum oleh Abdullah bin Abbas, lalu diserahkan kepada yang lain oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idan ini adalah perkara yang perlu diambil dari pengajaran-pengajaran yang ada di dalam hadis ini. Yang terakhir, pengajaran yang perlu diambil di sini adalah seseorang itu hendaklah membaca sekeliling ini dengan pandangan bertafakkur. Pokok korma itu hari-hari dinampak oleh kaum muslimin. Tetapi dilihatnya pokok korma itu adalah sebagai pokok yang dimanfaatkan makanannya, ataupun batangnya, ataupun daunnya, ataupun akarnya, ataupun bijinya dimanfaatkan. Tetapi tak terfikir bahwasanya pokok yang serba bermanfaat ini diberikan perumpamaan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang diberikan perumpamaan sama dengan orang yang beriman, yang seharusnya orang beriman itu mendatangkan manfaat daripada ujung rambut sampai ujung kaki. Macam mana pokok korma itu daripada daunnya, buahnya, bijinya, pokoknya, kulitnya, akarnya bermanfaat, itulah sepatutnya orang yang beriman. Nabi ketika memberikan permisalan, tahukah kamu pokok yang segala yang ada dalam pokok itu bermanfaat? Perumpamaan pokok itu macam orang beriman. Yakni dikaitkan pokok itu dengan perangai dan sikap orang yang beriman. Nabi ingin mengajak supaya kita membaca alam ini, di sekeliling kita ini adalah dengan pandangan permisalan kebesaran Allah Subhanahu wa taala terhadap ciptaannya, seperti mana menciptakan pokok korma yang mendatangkan manfaat. Nabi memberikan perumpamaan seharusnya orang beriman macam pokok korma itu. Mulutnya bermanfaat, matanya bermanfaat kepada orang lain, telinganya bermanfaat untuk orang lain, tangannya bermanfaat untuk orang lain, kakinya bermanfaat untuk orang lain. Wahakala perumpamaan orang beriman diberikan perumpamaan macam pokok oleh Nabi SAW, pokok korma, karena seharusnya orang beriman mendatangkan manfaat untuk orang lain. Al-mu'min, orang yang beriman itu kata Nabi, orang lain adalah merasa aman daripada kejahatan dan keburukannya. Ini orang beriman. Bukan hanya terhad kepada orang salat saja. Bukan hanya terhad kepada orang yang selalu datang pergi ke masjid dan i'tikaf ataupun membaca Al-Quran. Orang yang beriman, kata baginda Rasulullah, man aminahun nas. Orang lain selamat daripada bahaya dan keburukan orang ini. Ini orang yang beriman. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka hendaklah bila mana kita menjadi orang yang beriman adalah tidak melihat daripada aspek ibadah ubudiyah sahaja, tetapi aspek muamalah dengan orang. Hendaklah kita juga menggambarkan tentang arti iman untuk orang lain selamat daripada kita punya diri, khususnya daripada kita punya mulut ini.
Gerak. Bab al-qira'ati wal 'aqdi 'ala al-muhaddits. Menceritakan atau membaca sesuatu di hadapan seorang pengajar. عن أنس رضي الله عنه قال بينما نحن جلوس مع النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في المسجد دخل رجل على جمل فأناخه في المسجد ثم أقله ثم قال أيكم محمد والنبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم متكئ بين ظهرانيهم فقلنا هذا الرجل الأبيض المتكئ فقال له الرجل ابن عبد المطلب فقال له النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قد أجبتك فقال إني سائلك فمشدد عليك في المسألة فلا تجد علي في نفسك قال سل عما بدا لك فقال أسألك بربك ورب من قبلك الله أرسلك إلى الناس كلهم فقال اللهم نعم قال أنشدك بالله الله أمرك أن تصلي الصلوات الخمس في اليوم والليلة قال اللهم نعم قال أنشدك بالله الله أمرك أن تصوم هذا الشهر من السنة قال اللهم نعم قال أنشدك بالله الله أمرك أن تأخذ هذه الصدقة من أغنيائها فتقسمها على فقرائنا فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم اللهم نعم فقال الرجل آمنت بما جئت به وأنا رسول من ورائي من قومي وأنا ضمام ابن ثعلبة أخو بني سعد بن بكر. Diriwayatkan Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ketika kami sedang duduk bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah masjid, datang seseorang yang mengendarai seekor unta. Ia menyuruh unta itu berlutut di halaman masjid, mengikat kaki depannya lalu bertanya, siapa di antara kalian yang bernama Muhammad? Pada waktu itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang duduk di antara kami para sahabatnya dengan bersandar pada kedua tangannya. Kami menjawab, lelaki berkulit putih yang duduk bersandar pada tangannya. Orang itu melihat ke arah Nabi sallallahu alaihi wasallam, hai anak Abdul Muttalib. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku kesini untuk menjawab pertanyaan-pertanyaanmu. Orang itu bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku ingin menanyakan sesuatu dan tampaknya akan sulit engkau jawab. Jadi jangan marah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tanyakan apa pun yang ingin kau tanyakan. Orang itu berkata, aku bertanya dengan nama Tuhanmu, Tuhan orang-orang sebelummu. Apakah Allah mengutusmu sebagai Rasul untuk seluruh manusia? Nabi SAW menjawab, demi Allah benar. Lebih jauh orang itu bertanya, dengan nama Allah, aku bertanya, apakah Allah menyuruhmu mendirikan salat 5 waktu dalam sehari semalam? Nabi SAW menjawab, demi Allah benar. Orang itu kemudian bertanya, demi Allah, apakah Allah memerintahkan kepadamu untuk puasa pada bulan Ramadan? Nabi SAW menjawab, benar, demi Allah. Orang itu bertanya lagi, demi Allah, apakah Allah menyuruhmu mengambil zakat dari orang-orang kaya untuk diberikan kepada orang-orang miskin? Nabi SAW menjawab, demi Allah, benar. Lalu orang itu berkata, aku beriman atas semua yang diturunkan Allah kepadamu. Aku dikirim sepupu sebagai seorang utusan. Namaku Dimam bin Tha'labah, keluarga dari Bani Sa'ad bin Bakar. Hadis ini diletakkan oleh Imam Al-Bukhari dalam bab yang berkenaan dengan al-qira'atu wal 'ardu 'ala al-muhaddits. Bab berkaitan dengan memastikan ilmu dan berita kepada orang yang ahli untuk memastikan berita dan ilmu itu benar. yakni at-ta'akkud, memastikan informasi yang didengar, khususnya bila mana berkaitan dengan ad-din, dengan masalah ilmu, hendaklah memastikan sumber beritanya itu daripada mana. As-sahabah ini yang bernama Dhimam, yang dihantar oleh Bani Sa'ad bin Bakar, mendengar tentang Rasulullah, tak pernah tengok muka Nabi. Mendengar tentang ajaran Rasulullah yang menyuruh orang salat, berpuasa dan juga zakat. Itu yang didengar. Berita sampai ke kampungnya tentang kenabian, kerasulan Rasulullah dan juga tentang ajaran Rasulullah. Maka
keluar kampung atau penghuni kampung itu ingin memastikan berita agama yang datang kepada mereka itu benar atau tidak, maka dihantarkan satu orang, namanya dhimam. Datang daripada kampungnya ke kota Madinah. Ketika sampai ke kota Madinah dan masuk ke masjid setelah meletakkan ontanya di hadapan pintu masjid, diletakkan, diikat, kemudian masuk masjid. Dan bertanya, siapakah di antara kamu yang bernama Muhammad? Dalam hal ini, dhimam daripada ahli hadis yang mensyarahkan hadis ini menjelaskan tentang adakah dhimam waktu itu beriman atau tidak. Disebabkan pertanyaannya itu adalah siapakah di antara kamu yang bernama Muhammad, tidak menyebut dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sementara memanggil Rasulullah adalah tidak boleh sama dengan memanggil kepada orang biasa, baik dari kalangan para sahabat ataupun tabi'in ataupun siapa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Jangan kamu samakan panggilan kamu kepada Rasul ini sama kamu panggil satu dengan yang lain. Larangan memanggil kepada Rasulullah dengan namanya. Dhimam yang ketika itu datang dan memanggil, siapakah di antara kamu Muhammad? Yang tidak menyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini terdapat berbagai ahli hadis yang menjelaskan adakah dia beriman atau tidak, walaupun ramai daripada ahli hadis yang mengatakan kalau dhimam ketika datang sudah beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi panggilannya kepada Rasulullah dengan sebutan Muhammad oleh kerana beliau tidak kenal siapa wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan beliau adalah berasal daripada kampung Badui yang dikenal dengan orang yang agak sifatnya agak kasar bila mana berhadapan dengan orang yang berada di bandar. Maka dalam hal ini Nabi memahami sikap dhimam yang walaupun dari segi adab dan sopan santunnya tidak menepati adab bertanya tentang Rasulullah dengan sebutan Muhammad, tetapi umpama sebagaimana layaknya seorang dokter itu bila mana ingin mengobati pesakit dengan lemah lembut walaupun pesakitnya bikin hal. Penyakit perangai pun juga guru ataupun ustaz ataupun syekh kalau menjumpai anak murid yang tidak sopan bertanyakan tentang masalah ilmu, maka jangan dihalau ataupun merasa dirinya terhina dengan tidak sopannya orang yang bertanya kepada tuan guru itu. Jadilah macam orang tua yang ingin bagi ubat, yang ubat itu mungkin pahit untuk anaknya yang sakit, agar supaya anak yang sakit itu boleh sembuh dengan minum ubat. Anak itu meragam, tak mau ke dipujuk, nanti aku bawa kau pergi jalan ke. Apa tujuannya? Supaya minum dan dapatkan meminum ubat itu dan boleh kembali sembuh. Demikian juga sikap Nabi SAW bila mana menghadapi orang yang tidak sopan kepada Rasulullah SAW. Dan banyak kali baginda berhadapan dengan beberapa badui yang tidak sopan kepada Rasulullah, tapi dilayan oleh Nabi dengan baik. Nabi tengah berkhutbah, kemudian badui bangkit, putus khutbah Nabi SAW. Ya Rasulullah, mata sa'ah, hari kiamat itu bila? Tak ada kena-mengena dengan apa yang disampaikan oleh Nabi SAW, tapi terus putus kepada khutbah. Rasulullah tanya, hari kiamat bila? Nabi tak jawab. Sambung balik Nabi. Selesai. Kemudian saya ingat hadis yang lalu kan? Ya. Hadis yang minggu lepas kita bahaskan. Tak dijawab oleh Nabi. Dah selesai, baru siapa yang tanya tadi? Baru dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita dah bahaskan hadis itu. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah salat. Kemudian ada orang yang bersin dalam salatnya.
mengucapkan alhamdulillah, dijawab oleh badui yarhamukallah. Orang yang salat di belakang situ pun juga melihat kepada badui itu dengan pandangan yang lain macam karena bercakap di dalam salat. Maka badui itu pun mengatakan, kamu tengok-tengok aku pasal apa? As-sahabah pun tepuk kepada paha masing-masing mengisyaratkan agar supaya badui itu tak bercakap ketika berada dalam salat. Selesai salat, ini yang meriwayatkan itu badui sendiri. Gal tanya Nabi, siapa tadi yang bercakap? Gal ana ya Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, kata badui itu mengatakan, wallahi ma'annafani. Gal dia tidak marah, aku tidak maki, aku tidak perli, aku tidak halau, aku tidak tunjukkan sikap menengking. Kata baginda Rasulullah, wahai saudara Arab, ini masjid adalah, ini salat adalah untuk seorang itu berzikir kepada Allah, membaca Al-Quran dan juga berdoa. Selain daripada itu tidak dibenarkan. Diajar oleh Nabi SAW. As-sahabah yang tepuk tangan pun juga ditegur juga oleh baginda Rasulullah. At-tasfiq itu tepuk tangan untuk perempuan, untuk laki-laki dengan at-tasbih. Dua-dua ditegur oleh Nabi SAW, tidak dengan cara yang kasar. Sebab tuan guru, syekh, ustaz adalah umpama dokter yang mengobati pesakit. Macam mana dokter mengobati pesakit zahir, tuan guru ataupun syekh ataupun guru ataupun muallim adalah mengobati penyakit perangai dan juga penyakit hati. Wahakadha, badui itu datang dengan cara yang tidak sopan, akan tetapi dilayan oleh Nabi SAW. Kata sahabat mengatakan, kamu nak tahu yang mana satu? Rasulullah Muhammad yang duduk sebelah sana itu. Dan digambarkan yang warna kulitnya itu putih kemerah-merahan, yakni mempunyai satu sifat tersendiri yang membezakan perawakan Nabi daripada para sahabat. Sehingga itu badui kalau pergi dalam masjid dah terus akan tahu yang mana satu Rasulullah, sebab perawakannya berbeza dengan sahabat-sahabat Nabi yang lain daripada segi warna cerah kulitnya. Maka kata badui itu mengatakan, setelah bertanya Rasulullah, dipastikan balik, Ibn Abdul Muttalib, adakah kamu ini Muhammad bin Abdul Muttalib? Sepatutnya Muhammad bin siapa? Bin Abdullah bin Abdul Al-Muttalib. Tapi dibenarkan untuk menasabkan kepada datuknya bila mana kemasyhuran itu ada kepada datuknya. Abdul Muttalib dikenali sebagai seorang yang masyhur di kota Makkah. Cukup menjadi kemasyhurannya beliau yang menjadi sebab terjumpanya air Zam-Zam, disebabkan oleh kerana Abdul Muttalib, dan dikenal dengan sebagai Syekhu Quraisy, yakni orang yang dituakan dan disanjung daripada orang-orang Quraisy. Oleh kerana nama baik Abdul Muttalib, keturunan daripada Abdul Muttalib, bila mana dinisbahkan kepada Abdul Muttalib, akan orang itu akan melihat keagungan, kemuliaan yang ada pada Abdul Muttalib. Badui itu pun bertanya juga, Ibn Abdul Muttalib, kata baginda Rasulullah, saya dah jawab kepada kamu. Kemudian dia bertanya, saya akan bertanya kepada kamu soalan yang susah. Kamu jangan marah kepada saya bila mana saya bertanya kepada kamu. Penyoal ini ingin bertanya satu soalan dengan sungguh-sungguh nakkan jawaban. Bukan soalan ingin mengusik, cari marah orang yang disoal. Oleh sebab itu dia bagi tahu, aku nak tanya satu soalan. Mungkin soalan ini akan mengganggu perasaan kamu. Please jangan marah kamu kepada aku, karena aku betul-betul nak tahu jawaban. Yakni telus di dalam menyoal. Baru ditanya, kata baginda Rasulullah, tanya apa saja kamu nak. Dia beritahu, adakah aku bertanya kepadamu dengan nama Tuhanmu dan nama Tuhan orang-orang sebelum kamu? Adakah Allah yang mengutus kamu kepada seluruh umat manusia? Kata Nabi, ya betul. Anshuduka billah. Saya juga anshuduka. Anshuduka daripada kata nasyid. Orang bernasyid, ya kan? Nasyid apa? Qasidah apa? Ya kan? Nasyid daripada kata raf'us saut. Nasyid artinya raf'us saut, mengangkat suara. Orang dahulu bila mana ingin bertanya sesuatu dengan penting soalan itu dan supaya mendapatkan jawaban yang begitu jelas,
maka akan bertanya, anshuduka billah, saya mengangkat suara dengan nama Allah, menginginkan jawaban daripada engkau. Yakni mengulang balik dengan sumpahan, ingin memastikan soalan dan jawaban yang daripada soalan itu benar-benar adalah akurat ataupun benar dan tidak ada yang samar-samar. Ditanya, adakah Allah yang menyuruh kamu untuk kami salat 5 waktu sehari semalam? Nabi menjawab, benar. Saya harus mengangkat suara bersumpah dengan nama Allah. Adakah Allah yang menyuruh kepada kamu untuk kami berpuasa bulan Ramadan? Nabi jawab, benar. Ditanya balik, saya bersumpah dengan nama Allah. Berapa sumpah? 1, 2, 3. Saya bersumpah dengan nama Allah. Adakah Allah yang memerintahkan kamu mengambil harta zakat diberikan kepada orang-orang fakir miskin? Nabi menjawab, betul. Kemudian Imam itu mengatakan, saya beriman kepada ajaran yang kamu datang dengannya, dan saya adalah merupakan utusan kepada orang kampung saya. Saya akan sampaikan kepada mereka apa yang saya dengar sekarang ini daripada kamu. Datangnya kepada Rasulullah nak memastikan informasi yang didengar tentang agama betul datang daripada Nabi Muhammad SAW. Hadis ini diletakkan oleh Al-Imam Al-Bukhari adalah di dalam bab orang mesti memastikan berita tentang agama itu benar daripada sumber yang otentik, daripada sumber yang sahih, bukan daripada WhatsApp, bukan daripada Facebook, bukan daripada Twitter, bukan daripada apa-apa berita yang orang sekarang tidak punya neraca nak menimbang apa berita yang dengar terus sebarkan terus. Lebih-lebih lagi berkaitan dengan masalah agama. Bila mana di dalam informasi saja, kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bima yasma'. Cukup seseorang itu akan dikatakan berdusta bila mana bercakap apa saja yang dia dengar tanpa memastikan apa yang didengar. Itu sudah bahagian daripada dusta. Kalau semua berita yang kita dengar itu, yang kita tak tahu kepastiannya, kita sebarkan, itu bahagian daripada dusta. Lebih berbahaya lagi kalau yang didengar adalah berkenaan dengan masalah-masalah agama yang dia tak tahu, dia sebarkan sahaja. Fatwa ke, apa ke, fulan cakap tentang satu masalah dalam agama, disebarkan ke, yang kita tidak tahu sejauh mana kebenaran apa yang disampaikan oleh dalam masalah agama tersebut. Dalam ahli hadis, orang-orang yang dia belajar ilmu hadis, adalah amat penting bagi mereka untuk memastikan sumber hadis itu benar atau tidak. Ini dalam ilmu hadis ada namanya munawalah. Apakah munawalah? Orang yang dia contohnya kalau ada kitab Muwatta, contohlah, atau kitab Al-Bukhari ini. Bila mana di zaman Al-Imam Al-Bukhari masih hidup, ada orang datang kepada Imam Al-Bukhari lalu membawa kitab Sahih Al-Bukhari, lalu Imam Bukhari menyerahkan kitabnya kepada orang itu untuk dia menyampaikan ilmu yang ada ditulis oleh Imam Al-Bukhari. Orang yang menyampaikan itu dengan menerima kitab daripada Imam Bukhari, namanya ini izin menyampaikan ilmu melalui munawalah. Munawalah diserahkan kitab yang sudah termaktub di situ ilmu untuk disampaikan kepada orang lain. Ini namanya munawalah. Ada istilah orang menyampaikan ilmu, namanya al-qiraah. Apakah al-qiraah? Saya baca umpamanya hadis ini di hadapan siapa? Di hadapan guru atau anak murid Al-Imam Al-Bukhari, membaca hadis Bukhari di hadapan Imam Bukhari, lalu lepas tu disampaikan kepada orang lain. Maka ini dia menyampaikan ilmu daripada Imam Bukhari setelah dibaca kitab Imam Bukhari di hadapan Imam Bukhari. Oleh sebab itu dalam cara penyampaian mereka ahli hadis terkadang mengatakan haddatsani, berbicara kepada saya, yakni seorang, saya diajak berbicara daripada orang ahli hadis. Dia bercakap dengan saya seorang. Maka dia kata haddatsani, bercakap kepada saya fulan.
fulan diajak bercakap kepada yang sebelumnya, Syekh fulan dan seterusnya. Kalau ketika itu saya lebih daripada satu orang, saya dan teman saya, ada tuan guru yang bercakap kepada 2 orang atau 3 orang, saya akan mengatakan haddatsana, bercakap kepada kami, sebab ada lebih daripada satu orang. Kalau ada orang baca, saya hadir saja. Yang baca kitab orang lain di hadapan tuan guru, saya yang dengar ketika menceritakan kepada orang lain, saya kata akhbarana, sampai berita kepada kami, yakni daripada kitab yang dibaca daripada tuan guru yang baca orang lain. Kesemua ini dalam ilmu hadis diceritakan oleh mereka supaya mereka berhati-hati, bukan dalam penyampaian ilmunya, cara dapat ilmu untuk disampaikan mereka berhati-hati. Oleh sebab itu bukan mudah untuk menyampaikan ilmu, khususnya berkaitan dengan masalah agama, karena ini adalah merupakan penentu antara hak dan juga batil ataupun ma'ruf dan juga al-munkar. Falhasil di sini Al-Imam Al-Bukhari adalah menceritakan tentang pentingnya seseorang itu memastikan ilmu yang didapat sebelum disampaikan kepada orang lain, seperti mana cerita daripada Dhimam yang mendengar tentang informasi agama Islam, memastikan terlebih dahulu, disampaikan dulu kepada Rasulullah, benarkah kamu Rasul? Dia mengatakan, ya, benarkah kamu suruh kami sholat 5 waktu, puasa Ramadan dan juga zakat? Nabi menjawab, ya. Kemudian mengatakan, oke, kalau begitu saya balik kampung, saya akan sampaikan kepada orang kampung saya apa yang saya dengar daripada kamu. Faham dong? Maka dalam hal ini pentingnya seseorang memastikan berita, khususnya berkaitan dengan masalah ad-din. Kata siapa namanya, Dhimam Ibnu Tha'labah mengatakan, apa yang saya dengar daripada engkau wahai Rasulullah saat ini, aku sampaikan sebiji macam mana aku dengar, tak dikurangkan hurufnya walaupun satu huruf. Macam mana aku dengar itu juga disampaikan oleh Dhimam Ibnu Tha'labah kepada masyarakat di kampungnya, yang pada akhirnya masyarakat di kampungnya adalah beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Dhimam itu pergi, kata baginda Rasulullah SAW, la in sadaqa la yadkhulunnal jannah. Kalau dia betul percaya dan beriman dan amalkan apa yang aku bagi tahu tadi, salat, puasa, zakat, pasti masuk surga satu kampung. Faham tuh? Kenapa tak disebut haji di sini? Ada berapa rukun Islam? Ada 5. Di sini sebutkan ada berapa? Ada 3. Salat, puasa dan zakat. Syahadah memang dia sudah dikatakan beriman. Adapun haji tak disebutkan oleh kerana ibadah haji adalah cukup masyhur, karena ianya adalah merupakan ibadah yang sudah ada daripada zaman sebelum Nabi Muhammad SAW. Hanya saja praktikalnya yang dibenarkan oleh Rasulullah atau diperluluskan dan diperbetulkan oleh Nabi SAW. Gerak. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث بكتابه رجلا وأمره أن يدفعه إلى عظيم البحرين، فدفعه عظيم البحرين إلى كسرى، فلما قرأه مزقه. قال فدعا عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يمزقوا كل ممزق. Diriwayatkan dari Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan sepucuk surat kepada seseorang dan memerintahkan orang itu memberikan surat itu kepada Gubernur Bahrain. Ia pun melaksanakan tugas itu dan Gubernur Bahrain mengirimkan kepada Kisra, Raja Persia, yang setelah membaca surat itu menjemputnya sampai berserpihan. Ibnu Musayyab berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memohon kepada Allah agar menghancurkan kerajaannya hingga berkeping-keping. Aywa. Ini berlaku setelah tahun ke-6 daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setelah perjanjian damai Al-Hudaybiyah. Baginda Rasulullah mengambil peluang masa perdamaian selama 10 tahun untuk berdakwah dalam jarak jauh. Selama 6 tahun Nabi berhijrah, tidak berpeluang untuk Nabi menyampaikan dakwah ke kawasan-kawasan yang jauh disebabkan oleh kerana keadaan
yang tidak aman untuk ditempuh oleh para pendakwah daripada kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi ketika perjanjian damai sudah terjalin antara kaum musyrikin dengan kaum muslimin, maka diambil perjanjian damai untuk tidak berperang selama 10 tahun, peluang Nabi untuk menyampaikan dakwah ke luar negara. Maka dihantarkan waktu itu ramai daripada duta-duta Rasulullah SAW daripada kalangan para sahabat, dan dipilih setiap duta itu yang boleh bercakap bahasa negara yang dia akan dihantar pergi ke sana. Yang dihantar pergi ke Persia boleh bercakap bahasa Persia, yang dihantar pergi ke Mesir boleh bercakap bahasa Mesir ketika itu. Walhasil Nabi pilih seorang yang tepat dan bijak untuk membawa surat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka salah seorang dihantar oleh Rasulullah untuk berjumpa dengan gubernur di Bahrain, dan Bahrain ketika itu di bawah jajahan Persia ketika itu. Maka ketika diterima oleh gubernur Bahrain dan diberikan kepada Kisra. Kisra itu gelaran kepada Raja Persia. Maka dikoyak surat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah berita itu sampai kepada Rasulullah, Nabi mendoakan kehancuran, semoga Allah mengoyak kerajaan Persia. Dikoyak kerajaan Persia, yakni Raja Persia waktu itu dibunuh oleh ahli keluarganya sendiri. Dan pembunuhan berlaku kepada Raja Persia, sementara delegasi daripada Persia datang daripada Persia melalui kepada Yaman, daripada Yaman datang ke Madinah untuk berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW, ingin memperbincangkan tentang masalah surat yang dihantarkan oleh Rasulullah kepada Raja Persia, seakan-akan surat yang mencabar dan sebagainya. Kata baginda Rasulullah bagi tahu kepada dua delegasi daripada Persia, ketahuilah kalau Tuhan aku sudah bunuh engkau punya raja di Persia situ. Yani waktu itu dua orang itu tak ada telefon masa itu. Tak ada apa berita macam mana jarak yang boleh jauh seperti itu. Nabi boleh tahu, kamu balik sana, Tuhan aku sudah bunuh engkau punya raja. Subhanallah, balik ke Persia didapati Raja Persia dibunuh tepat pada hari saat mereka berdua ada di Madinah berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diruntuhkan kerajaan Persia dengan dibunuhnya Raja Persia oleh ahli keluarganya sendiri. Sebab apa? Mengkoyak surat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faham dong, ini surat bukan surat biasa. Surat ini adalah menyelamatkan itu Persia waktu itu, agar supaya meluk kepada agama Islam, tidak menyikapi surat Nabi dengan baik sebab kehancuran dan runtuhnya kerajaan Persia. Beberapa negara yang lain dihantarkan surat pelbagai macam sikap. Habasyi atau Raja Habasyah, An-Najasyi, diambil surat Nabi dan dicium dan juga ditangisi oleh An-Najasyi ketika menerima surat daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun Raja Mesir menerima surat Nabi Al-Mughawqis, menerima surat daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dihadiahkan oleh Raja Muqawqis beberapa hadiah. Di antaranya adalah Maria Al-Qibtiyah yang pada akhirnya lahir daripada beliau daripada Rasulullah dengan Maria Al-Qibtiyah yang namanya Ibrahim, yakni diterima hadiah itu oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan diberikan keledai yang yang bagus. Diberi nama keledai itu, saya ingat ada namanya Ya'fur kalau tidak silap saya. Falhasil respon daripada Muqawqis baik walaupun tidak beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun Hercules menerima surat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pada akhirnya surat itu menggegarkan kepada kerajaan Hercules setelah menerima surat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Hercules mengumpulkan kepada semua dia punya menteri-menteri dalam satu dewan khas untuk perjumpaan Hercules dengan menteri-menterinya. Hercules bagi tahu kepada penjaga pintu dewan itu. Kata Hercules bagi tahu, kalau keadaan
nanti kacau bilau, orang nak pergi keluar pintu, kamu tutup segera, jangan bagi seorang pun keluar. Hercules dah tahu benda akan jadi. Dia anak buahnya, so dia tahu apa perangai anak buah daripada Hercules. Hercules bagi tahu, kami menerima surat daripada Muhammad. Dibaca surat itu, min Muhammad Rasulullah ilal Herakal Azimur Rum. Salamun ala man ittaba'al huda. Daripada Muhammad Rasulullah kepada Hercules Azimur Rum. Hercules Azimur Rum. Azimur Rum yakni orang yang dimuliakan di di Romawi. Nabi suratnya diplomatik. Tidak mengatakan daripada Muhammad Rasulullah kepada Hercules si kafir umpamanya. Wala dengan cara menghina. Di gelaran yang ada padanya diletakkan oleh Nabi SAW bagi tahu salamun ala man ittabal huda. Salam atau keselamatan bagi orang yang mahu mengambil hidayah. Aslim taslam. Masuk kamu kepada agama Islam. Kamu akan selamat dan kamu akan mendapatkan pahala 2 kali. Kalau kamu menolak, maka kamu akan tanggung dosa orang-orang al-Arisiyin, yakni rakyat daripada Romawi. Maka Hercules membaca surat ini dan setelah melihat memastikan tentang sifat-sifat Nabi SAW, dan Hercules tahu melalui informasi yang didengar daripada Abu Sufyan, kalau soalan Hercules kepada Abu Sufyan tentang sifat Rasulullah memang benar itu adalah Rasulullah yang ada dalam kitab Injil, maka Hercules panggil kepada dia punya menteri-menteri. Dia tanya, kami terima surat daripada Muhammad dan dibacakan suratnya, dan kita semua tahu, kata Hercules, kalau ini adalah orang yang diberitakan dalam kitab Injil untuk kami beriman kepada, untuk kita beriman kepadanya. Apa kata kalau kita beriman kepada orang tersebut? Melompat semua menteri, padri apa semua nak cari pintu nak keluar. Hercules dah bagi arahan kepada penjaga pintu untuk ditutup. Tutup pintu, keadaan adalah mula kacau. Kata Hercules, balik-balik semua. Duduk balik, ditenangkan balik. Aku sebenarnya nak menguji sejauh mana keimanan kamu kepada agama kamu, yakni kepada agama Kristian. Hercules mulai sedar kalau dirinya itu kalau ini orang sampai keluar, berita sampai keluar, dia akan jatuh daripada kepimpinannya. Dia pun sayang kepada punya jawatan punya pasal apa saja dikorbankan juga. Ada Hercules pun tahu kalau Rasulullah adalah Muhammad Rasulullah yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, pasti dan yakin, akan tetapi tidak mau beriman. Pasal apa? Kursi punya pasal. Sayang kepada kursi itu, maka dikorbankan keimanannya dan keyakinannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idzan dalam masa beberapa tahun itu Nabi menghantarkan surat yang beriman daripada semua raja-raja ketika itu adalah An-Najasyi yang beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini diletakkan oleh Imam Al-Bukhari dalam bab juga berkenaan dengan bab memastikan atau menerima ilmu dalam bentuk tulisan. Delegasi duta yang dihantar oleh Rasulullah membawa surat. Dan surat ini adalah merupakan isinya adalah satu ayat yang datang daripada Rasulullah SAW. Menerima surat ini untuk disampaikan itu adalah bahagian daripada amanah yang ditunjukkan oleh orang yang diutus oleh Nabi untuk menyampaikan surat tersebut dengan menerima dalam bentuk tulisan. Dan ini adalah bahagian daripada al-munawalah, yakni diserahkan dalam tulisan ke kertas ke kitab ke untuk diserahkan kepada orang lain. Gerak. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kataba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kitaban aw arada an yaktuba faqila lahu innahum la yaqra'una kitaban illa maktuban فاتخذ خاتما من فضة نقشه محمد رسول الله كأني أنظر إلى بياضه في يده. Diriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sekali waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menulis sepucuk surat atau berfikir untuk menulis sepucuk surat, maka dikatakan kepada beliau bahawa mereka para penguasa tidak akan membaca surat-surat jika tidak distempel. Maka Nabi mengambil sebuah cincin perak dengan tulisan Muhammad Rasulullah yang diukirkan di atasnya. Aku melihat seolah-olah ada
cahaya putih melingkari dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aywa, lebih kurang ada kaitan dengan hadis yang sebelumnya berkenaan dengan penulisan surat yang ditulis oleh Nabi SAW untuk dihantarkan kepada raja-raja yang berkuasa pada ketika itu, dan setelah diberitahukan kepada Rasulullah kalau mereka menerima surat yang ada dia punya cop, maka Nabi membuat cop daripada cincinnya, yang cincin itu terbuat daripada perak, diukir di perak itu bahagian atasnya tulisan Muhammad Rasulullah. Dan kata perawi, kata Anas bin Malik mengatakan seakan-akan saya melihat kilauan daripada cincin tersebut di tangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terdapat pembahasan para ulama berkenaan dengan menggunakan cincin yang terukir di situ tulisan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena dalam hadis Nabi bersabda bahwasanya la yanqushanna ahadun, jangan ada seorang pun yang mengukir lagi tulisan pada cincin dengan tulisan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada larangan daripada baginda Rasulullah untuk mengukir cincin yang dituliskan dengan tulisan Muhammad Rasulullah. Ahli hadis berbeza pandangan dalam hal ini, apakah hukum mengukir balik cincin dengan tulisan Muhammad Rasulullah dan juga memakainya. Pandangan yang pertama berpegang kepada larangan secara general, yang hadis itu adalah hadis yang sahih dan mengandungi larangan, maka mereka berpegang kepada larangan hadis itu untuk mengukir cincin yang tulis Muhammad Rasulullah kekal hingga hari ini, maka tak boleh menggunakan cincin tersebut bergantung berdasarkan dengan larangan tersebut. Yang kedua adalah mereka memahami bahwasanya larangan Nabi untuk mengukir cincin itu adalah terbatas di zaman Nabi, sebab Nabi menggunakan cincin itu pada selain digunakan di tangannya, digunakan juga untuk cop. Bila mana ada orang buat cincin sebiji macam cincin Nabi, maka boleh berlaku pemalsuan di dalam cop surat. Maka Nabi melarang untuk orang mengukir cincin dengan sama dengan ukiran cincin Nabi Muhammad SAW. Akan tetapi setelah wafatnya Rasulullah, maka cincin itu tidak lagi digunakan untuk sebagai cop karena sudah tidak lagi dipakai oleh Nabi SAW. Maka kembali kepada hukum asalnya, menggunakan cincin dan mengukir kepada cincin itu nama-nama tertentu, baik nama Allah Subhanahu wa taala ataupun nama dirinya, adalah perkara yang diperbolehkan sahaja. Akan tetapi hendaklah menghormati kepada nama yang baik itu untuk tidak digunakan cincin di tempat-tempat yang tidak baik, seperti masuk tandas umpamanya ada cincin tertulis nama Allah Subhanahu wa taala ataupun nama-nama yang baik. Maka dalam hal ini menjaga kehormatan daripada nama yang terukir pada cincin tersebut. Ini berkenaan dengan hukum menggunakan cincin yang tertulis di situ Muhammad Rasulullah. Dan ini adalah kaitannya sama yakni munawalah, yakni kitab atau surat yang ditulis oleh Nabi diserahkan kepada seorang dan dicop oleh Nabi untuk diserahkan kepada kepada orang lain. Yang menerima ini adalah orang menerima surat yang isi kandungannya adalah ilmu, dan ini adalah bahagian daripada orang yang mendapatkan ilmu melalui tulisan. Dan ini adalah wasilah juga yang amat penting untuk seseorang mendapatkan ilmu. Nabi kerap membuat surat diserahkan kepada as-sahabah dan berpesan kepada mereka untuk tidak membukanya kecuali di tempat tertentu. Bagi surat, kalau kamu sudah berjalan 2 hari baru buka ini surat. Ini bahagian daripada munawalah, yakni memberikan ilmu, amanah, wasiat, bukan melalui penyampaian langsung, tapi melalui surat, melalui tulisan macam kitab tadi yang saya gambarkan itu. As-sahabah pun juga mengambil ilmu daripada Rasulullah dengan cara munawalah. Naam. Wallahu taala a'lam bis-shawab.